Siema. Już żeście pojeździli? Co? Już żeście pojeździli? Kto? Czekaj, podgłośnijcie. Teraz. Czy już żeście pojeździli? No, ale pytasz ile, bo nie słabo słyszę, głośniej mów. Ile już pojeździliście? Ile? No. 15 minut. Ile? 15 minut. Ej, No. powiem zadaniem, ale wziąć te sanki, bo jest cała główna droga zaśnieżona do góry. Okej. Serio? No. I też się dziwiłem. Dobra, przygotowywać ściągi, sprawdzian. To tu, przygotowany na Brainly. Dzisiaj jeszcze nie korzystałem z odpowiedzi. Już nie chcę tyle jakoś... Aby było dentysty i ma wyrąbane i siedzi cały dzień z setami. Poszła z Karolem jeździć. Ale Serio? Karol takie dwie gleby zaliczył, że to jest katorga jakaś. Wpadł w tak zwane wirowanie boczne. Co to jest?